Good question. Tiprani malik sabo, abo kuno sajaknai kok si kwrwi hai si. Mo Tipra rajyo o sabo chalok kha agi? Chini raj poribar no chalok khna ble na. Agi mo Tipra rajyo o je tongnai borok tax ma rio hai se raja rok no. Malik no tax ma rio hai se. Tini aro no khoroknwi khoroktham amra Bangali, Tiprani malik sabo, Agartala ni malik sabo, Telmura ni malik sabo hinwi sai tong bai ble. Tiprani itihas, Tiprani rajani malik hai se, raja rok roni hai se. He nukhana, no nukhana nuklogo, Maharaja Bir Bikram Airport, sabo ni a jaga, Tipra rajyo bo, je sai tongnai borok ni, o musuk rok ni, totong boni mungsa no ro, totong boni thaisa phano. Tipra malik borok sibo, Agartala malik sibo, batpar rok hai se ek number. Sai simi borok Tipra rajyo tongo, ar bagwi sai mano ba, Bangladesh ni phainai wansa rok, uskang phainai wansa rok. Tipra rajyo o tamo tong wansa rokni, tamo tong hino. Mungsa mukmu da phunuk mano Tipra rajyo o, Tipra rajyo ke, Tipra majyo ke. Are, borok ba pura murkho si bwla bo. Sini twi si siyang tong ble. Sini twi siyang tongo. Tipra rajyo o sudu Tipra ya, sara India, sara world o sai mano je Tipra rajyo ni malik sabo, Tipra rajyo ni malik hingkai Tipra rajyo o je tongnai raja rok, je raja rok thwi pai khe borok, borok hai se. Tabuk raja ni rajbongso ni tei khoroksa raja tongkho, chini bubagra Sri Pradyot Kishore Manikya Debbarma. Are ani dabra ni jaga hingkai ani bupha ni jaga wngnai, ani bupha ni jaga hingkai ani jaga wngnai ble na. Hingkai malik sabo wngkha ba, malik bono wngkha na ble na. Bubagra malik mane no chwng Tiprasa hai se, Tiprasa chwng Tipra ni malik hai se. Amo hai, amo hai musuk rok, amo hai swi rok sai tongmani chwng kutang je hai se. Tei kaisa kok sana muchungo, miya a jaga o chwng post office somni nukha, Tiprasa wathar toro kai chosma thujak. Wai ma jakha bosa khunju phar rwkha o musuk bwslwi no. Tini nini bwsla je kun jaga bai thwi taiwi nwng je ara jaga bubagra ni, ngo bubagra no nwng hamya sai tongwi. Nini bwsla no wansa rok togwi tho tongno. Nini bwsa jo horo manjakhai romphre je tho tongno. Tini nwng je kunu jaga Bharat Mata ki jai, nwng go Inqilab Jindabad hinoi flag twiwi Gulbazar hor bar tek thangwi doga lathi tongwi wansa rokno nwng tan je tho tongno. Phok. Tabuk abono twi phiya ba miya chwng laharo nongkhorma nukha, amra Bangali phasing twi borok aingoto babe bebosta nahar nangnai bubagrani phasingo, mane prosason no bono bebosta nahar nangnai je borok obo hai khe reaction rimano nugwi, mane bubagrano sorkari babe kuno ekta mungsa khlaina nangnai hinwi borok dabi khlai tongkha amra Bangali rok. Amra Bangali tupi thulaioi, pusa sunglaioi, Agartala town no belai tongkha, Bangla, Agartala sabni abo khe kok the saliya kebo, abo khe kok the saliya. Abno khai action na nangliya. Are bubagra ba bubagra bo malik ba bo sanai ni ble. Ang jaga ni malik no te khoroksa ang malik sai tongkha ang jol nai ble na tang jol nai sa. Tabo ang jaga o nung nini sai tongkha nung jol no. Oboni jol nai hai se. Are jaga ni malik bo jaga ni malik sao tam kha baro. Case khai di thani hai se. Bosok itihas khorsa na khorsa lai di. Mo Tipra ni malik sabo sabo ya phunugwi riba nai se. Amo hai third class batpari. Wathra toro sai tong di kha. Amo hai rokno soijo khai glak hai se. Ang sana muchungo. Bobo chini khoroksa Tiprasa, nwng ora chosma thwi wathro thwrai hai se. Nwng BJP ni flag phano bangra riwi, CPM ni flag phano bangra riwi. Nwng hor 12ta 1ta o Gul Bazar thangwi doga lathi ridi wansa rokni. Nwng tanja no ta tanja ya hai se. Musok, nwng siya hai se. Surung de tabuk. Salsa salnaini swkango tini Tripura o belaino lachimung, mane walaina mote, kwjanglaina mote, abo hai poristiti nugwi tongo rajnitik goto babe. Abo kintu thik ya, sudu chini Tiprasa, Tiprasani bisingo jebabe chwng abo hai kok salai laimani, abo kintu thik ya. Joto Tiprasa, joto ekta party khlaini mote kebo bo kok ya. Nini ja ja hamjakma party no nwng joto bono support khlai mano. Abo gonotontro odhikar tongo. Bini bisingtwi nwng kwchak khlaio, nwng kuphur khlaio, nwng kwswng khlaio hinwi bono jebabe omo hai lachimung rwgwi abo hai bwkha no agat khlaiwi kok salaimani abo kintu chaya chini Tiprasani bisingo. Naidi tabuk koyek dinni sakango, je nokha salnwi saltamni sakango chini ADC prosasonni YTF Tipra Mothani takhukrokni bisingo joto takhukrok ya. Sudu kaisano kok lai sanai, chini je YTF takhukrok je nukmani chini elaka rogo bo, ja sara ADC elaka rogo bo, je omo hai kok kebo saya. Sudu kaisano sao chini takhuk YTF ni Bo tamo jani podo tong ang bo bono sai manya, bwswk jora neta kotor wngkha. Press meet Debbarma. Bo sudu Jiten Chowdhury ni upor ya. Bini mwng bibhinno rokome nugwi tongo social media rogo. Bo jebabe ugro mejaj, thwi gorom khlaiwi, bukhukno gorom khlaiwi jebabe bini kok, abo kintu khunjuro hapnai mote kok ya, khwnajaknai mote kok ya. Jiten Chowdhury bo kaisa chini Tiprasani leader. Tabuk CPIM ni Tiprasa Politburo member prothom, first time bono daityo rwjak tongmani. Abo bo ekta chini wansukni nango. Bo bo kaisa chini Tiprasani leader bachagwi tongo, Tiprasani kok sagwi tongo hinwi. He, thik ase, bo Maharaja jebabe Tripura ha ani, Tripura rajyo ani, Teliamura ani, Kanchanpur ani hinwi je kok samani, obono bo juktigoto babe gonotontro odhikar tongo jottoni, nini ani, nwng Press Meet Debbarmani bo Tripura rajyo, je takhuk bukhukrokni, jara jubok tongnai, jara bura buri tongnai, jotto chini Tripura rajyo hinwi o kokno se bo sao. O kokno samani le bini tamo chaya tongkha. Nwng je bono musuk, swi hinwi je bini basano minto lagwi nwng bono je opoman khlaimani, obo kintu thik ya, abono ang sompurno birodhita khaio. Abo hai kok samani hamya takhuk. Tiprasa, Tiprasa bisingo jodi se nwng obo hai kokrokno sahai tongha hinalai, buini dophani borok lai aro sujuk manwi nono watsegwi obo se khlai rwnai. Uskani mulok babe nono thamchi gurum, gurum to khaiwi bulaini mote, tuklaini mote lama nono phunuknai. Abo hai rokno kokrokno tasari takhuk. Abo ekdom chaya. Chini Tiprasani bisingo abo halai twrwk twrwk khlaiwi hingcha girna phainai. Aphuru hinalai nwng je bubono samani kubui kubui no nwng tabuk jodi Jiten Chowdhury no jodi nwng sakkango mahalai nwng to bono khunju phati rwnani se kok saja, bukhuk se phati rwnai nwng bono. Nini je sombobona halai, nini je ugro mejaj, nini je kok lam ni bisingtwi. Takhuk nini thamchi rokno kisa gorom khlai yagwi, thanda matha khlaiwi nwng kok sani chesta khlai di. Phainai salo jate nwngbo kaisa chini Tiprasa leader wngwi bachai mannai twi, chini Tiprasani bagwi samung khai mannai twi, abono se wansugwi samung khai di takhuk. Jiten Chowdhury jodi 25 bosor CPIM sason khai phuru, bo jodi kwrwi hinwi hinhalai chini ADC elaka rogo aro bo belai no jwngjal phai hamung. Bo kaisa tongmani bagwi no tini ADC elaka rogo tabuk chwng tini kok khoksa sanani pho odhikar, je jagao thanani pho chini odhikar tongmani, rasta ghat hindi nini, school hindi, jekunu hospital hindi, joto bo bini obodan se takhuk. Nwng je tini bachagwi kok sanai, abo bo bini obodan tongo Jiten Chowdhury ni. Chini thani Jiten Chowdhury ni obodan kwrwi halai, chwng tini salsa o jagao jibono phaiwi kasuk manglak takhuk. Wansuk di, buji di kisa. Nini bukhuk rokno, nini matha rokno, nini mejaj rokno kisa thanda khlai kok sanani chesta khai di. Ang asa khlaio agami dino phainai salo nwngbo kaisa Tiprasani leader kaham khai bacha mannai twi hinwi ang kha khlai takhuk.